Talalau falungo faleanga Ete falungo atua iseleo mailunga Talalau loto faleanga Tali tonu nei mai fa atua tua Eo ile ola E ala tu ile manuia Great is thy faithfulness, Lord God, my Father. There is no shadow
returning with thee. Thou changes not, thy compassion, they fail not. And thou hast been, thou forever will be. Great is thy faithfulness. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto thee. A pardon for sin and a peace that endureth. Thine only presence to cheer and to guide. Strength for today and bright hopes for tomorrow. Blessings of mine with 10,000 besides. Great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies I see. All I have needed, thy hands have provided. Great is thy faithfulness, Lord, unto thee. Lo fama ALII, uasili sili, otaya uma efolo alofa. Ua etalia o mana uma. Lo fama ALII, lo fama ALII, lo fama Thank you, Jesus. After vai tese, nasa patifat manuia mo lātou ngā lulua ni nei tai ao. Ngā tala ngā luenga le drama team. Ngā luenga o whai pese, pe foi le ngā luenga whai pea, sengo te akono. Ia le alii. Lo ia il fale mai Melpone le toina o tui maseve. Is that the name? All right. Okay. Tui maseve. Yeah, only lona fale tua ia sia le il tatou lotu i Melbourne. Can we pray for him, please? Tatou talo mo ia. Tui maseve le ngol tama. Lo failona tautonga il fale mai. Hallelujah. Hallelujah.
talo peia te masani ai, peia te iloa tangata lea, ona e te manao ia ola. Hallelujah. After ilo toto kiriso, na ia fio mai ai whaola o tangata. Au mai au mea lofa o le nganga pa ia. Mātou te whaasanga taua i le oti. Tai le mana o lo nganga pa ia. Tuna atu la tu mo mai pe o le mātou te talo i nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Songo to ina sa fia. Hallelujah. Tina i ALII. Mātou tu ina so lema i au au. After i lau wha malolonga. I lau whanau. Hallelujah. Ta uane oele i ngor tangata nai te tuina ia te oe wha mole mole te talo ai. Mātou tu ina tu ina seve o au. After i lau mātou atua. Mātou te whapa ui lo alofa tu noa te whaola ia te mātou. Hallelujah. Whaftai lava Yesu. Alala mātou te talo, tātou alalanga whaatasi a mene. Whailo i atu nei tai au. Mua Korinito lona mta upu e mua. Mua Korinito, 1 Corinthians chapter 1. Tātou te whaitau mwele whai upu e sifuru. Se ia umale. Mata upu le nā. Lua sifuru male tasi whai upu le tātou whaitau iai. Mo ia fwoi oe o le ao ngā. Tuspa ia le nai lau telefoni. Tātou te whaitau ai. Mai le fwoi upu e sifuru. Se ia oi le tolu sifuru male tasi. Whai mo maua. Tupe, na lau Mike. Si wha leo tele a air, tātou mea wha mole mole. Kia le Mike ar whi au alofa. Maua la tātou whaitau whaatasi, whaitau ia. Tātou ALII o Yesu Keriso. Ina ia tasi a autou upu malava. Ina iai masenga ia te outou. A ia mau popo lava i le loto e tasi ma le manatu e tasi. Wa taua mai outou, o usoe, ia te au lo sa ke loe, o ia te outou misa. o la upu le nei, ia taito tasi outou ma whapeane. Wa uolo so apolo. Wa uolo sa apolo, wa uolo sa ke wha, wa uolo sa keriso. O ua fele e Keriso. Pena whaasa tauina e paulo e suia i outou. Pena Baptiso ina e outou i le ngō paulo. O te whaftai atu i le atua. O te le baptiso ina so outou. Na o ki ripo makaio. Ina ne i whai mai se tasi na o baptiso atu i lo nei ngoa. Na o baptiso ina fo i a ingo se te whana. A o te le loa pe iai se tasi na o baptiso ina. A waile au ina mai au e Keriso baptiso. A ia fola atu le tala le lei. E le o le poto i upu. Ina nei whaalea o ngā ina le sātauro o Keriso. A wā o le mata upu le sātauro. O le valea lea i e o mālaia. A o le mana o le atua ia te tātou o whao laina. A wā o tūsia. O te whaumatia le poto o e poto. Ma o whalea ngā ina le ata mai o e ata mai. Po i whea le tangata poto. Po i whea le tasi upu. Po i whea le fili ngā o le neila rolangi. E le ua vea ea le atua le poto le neila rolangi ma valea.
Awa o le poto le atua. Ina ua le iloa le atua le lalolangi i lo latou poto. Ua fina ngalo ai le atua ia whao la ina i le malea o le te ina e ua whatu atua. Wa lo fai mai utea e se whai longa. Ma e leni o lo sa ili latou le poto. Ao i mātou, ua mātou tala i atu i a Keriso. Na whaasata reina, o le mea e tau suai ai utea. Ma le valea i a e leni. Ai peitai o e ua vala auina, o i utea a toa ma e leni. Ua fai Keriso ma mana o le atua, ma poto o le atua i a te i latou. Aua o le valea o le atua, e sili lona poto i tangata. O le vai fo'i o le atua, e sili lona malosi i tangata. Aua ua outou i loa lo outou vala auina le au soe. E le to a tele o e poto i la le tino. E le to a tele faipule, e le to a tele alii. Ai peitai ua filifilia e le atua mea maalea le lalulanga. Ina ia whaamaina e poto, ma mea vai a le lalulanga. Ua filifilia ia e le atua e whaamaina ai mea malolosi. Ma mea tangata nuu, ma mea whaatau waa le lalulanga. Ua filifilia ia e le atua, a toa ma mea e le ai. Ina ia whaalea o ngā ina e ia mea o iai. Ina ne i mitamita se tangata e toa tasi o na luma. Ua fua mai a te ia o na iai o tau ia Keriso Yesu. O le ua vea ai mo tātou poto mai le atua. O le ami o tonu foi, ma le pa ia, ma le wha o la tanga. Ina ia whapei o na tusia, o le mitamita, ia mitamita o ia i le ali. Ia, tātou ua le whengainga tuai o le tusi o Jeremia. O le tusi o Jeremia o lona mata upu e iwa. Fai upu e tolu na o le luas furu tolu, luas furu fa, ma le luas furu lima. From the Old Testament, the book of Jeremiah, chapter 9, 23, 24, and 25. A maua lau tusi, Jeremia iwa, luas furu tolu, luas furu fa, ma le luas furu lima. A maua tātou whaitau whatasi whaitau ia. O lo whapea o na whetala i mai o iowa. Awane i mitamita le tangata poto i lona poto. Awane i mitamita le tangata maalosi i lona maalosi. Awane i mitamita fo i le mau oa i ana oloa. A o le mitamita, ia mitamita ia o ia i le nei mea. Ina ua mawhau o ia, ma ua i loa, o a ulava o iowa. O le whaia le alofa ma le wha masinoa, ma le ami o tonu i le lalolanga. Wa o mea ia o te fia iai, o lo whetalai mai iai o whaauta, e o mai o no pō, o lo whetalai mai iai o te tau ia tuai a te ilatou uma o e tō meina, patasi ma e ua le peri tō meina. Okay. Hallelujah. O le mitamita, ia mitamita o ia i le alii. Let the one who posed about this, le mitamita, ia mitamita i le mele nei, that they have the understanding to know me.
mitamita ina ua iloa le alii. May that I am the Lord who exercises kindness. O le tangata mitamita i le alii, o le tangata na te iloa le atua alofa, po le atua na te whaia le anga le lei. O le atua na te whaia, exercise justice, exercise righteousness, na te whaia. Le whaamasinonga, na te whaia le ami o tonu. Awa o mea ia e fia iai le atua. O te fia talanoa ia te oe i le mitamita i le alii ona o le tusi a Paulo la tusi i le lotu a Korinito. Ona o le ata le nā. Mua ina ia e mautinoa e fia le atua i lou mitamita ia te ia. God will be pleased when you know Him. He exercised love, justice, and righteousness. Ona e iai le mea na tupu i le kalesia i Korinito. Ua longo atu e le ainga o Keloe. Keloe, she's a woman. Ua tau atu e le ainga lea ia Paulo. Le mea lai tupu i le lotu. Ai ole tā ua o se mea o te e tuwina lava e le atua i le loto. Langa, o le manai e o le tala le fai upu e lua sifuru ma le lima lei o le tusia Jeremia. Fai mai, va mai le tala a le atua o te wha umatia, e o mai aso, o te wha umatia tangata e peritome le tino, ai le peritome i le anganga. Pe wha mama le tino, ai le mama i le anganga. Pe ele lei i luma o tangata, ai e pepelo lato fali. Ona e iaia me tāua, e tāua ai lo tātou mitamita i le alii. When you boast for God, when you boast about your God, when you know your God, exercise love. E te mimita la i lo atua, ona o lo atua na te whaia le alofa. E iei la mea tā ua o te vaaianga i ai isi e kale sia a Korinito. O te leiloa i nei o na po o a mai anu. Po a mai ni o latou talitonunga i le atua.
Awa o suria le tupu ai mei teimini levana iai Paulo. Ei le me voi leo tamaseko. Na leana wala awai le atua ia Paulo. O levana iai tangata o whaatua i le atua. Nowadays, talusia o toi eise. Se 4% Cristiano. O le winga o le tala. Ia manai a le amatanga. Ma ia o i le iunga. O lotu fo. Na amata o le lei. Pe o le lotu fo i le. Fa ingoa o le lotu va lea. Kalatia va lai ai. Lona winga. Na amata i le. Mea le lei. O le whaalave lave, ona e leo mitamita le tangata i le atua. Pei e mitamita i lona wala awina. E mitamita i lana tāleni. E mitamita i lona whaongaina. Ai le mitamita i le li. Mo le ala le mitamita o le tangata i se isia mea e le aiso na taunu unga le lei. Peia o sulia na amata i le atua. Ala o tau wala au ia ala. So iei la taimi tātou te wha sino lima i o ma o. A ua tātou le mautinoa lava i a te i tātou. Ai sea. Ea, lea o te tiwhia tala noa i a te oe. I le nei tae au. Mitamita i le alii. Mua. Ina ia mautinoa le mele ta o le tasi. Unity. I tutonu alo ainga. I tutonu alo marriage. I tutonu alo fersipi. I tutonu o le au whaipese drama team me whapena. I tutonu o le maftanga le leadership al ALII. Ngat o le lotu. So le winga o le tala voi lea. Tātou maia haoa onga ne. E tui mai ia i tātou. Ona fai, mele whaingata, whamai lea tua. I will destroy those who only physically are circumcised, but they are not spiritually circumcised. Mai e wha mama ina i le peretome na o le tino, ai le ai le anganga. Mana tua o le peretome o le whea ngainga a le atua ma apera amo. Hallelujah. Lona winga, na whaia le na whea ngainga e wha tino i le tino a o le wha moe o le anganga. Ai a le mitamita o le mele na manaia i lau whaitau ma o mai le lii fo i lo loto. Ina ia o i loa lava i a te hau. Pe moni lava o te mitamita i le lii. Ona o mene i tolu e loa i tangata mitamita i le lii. Knowing God that exercise love. Langa o le whaatino ina e le atua o lona lofa e la veai le lalolangi. So when God exercised love, it means he loved to save man.
le winga lo tala voi lea o laena te whaia lea lofa. E se nei. Nau watu lea tua la vea i oe. E se tae au. Tango atu lea tua au mai oe. A oe lava. E te ilo atu lea tua e te whaia, na te whaia lea lofa i a te oe. A o le tasi o le kalesia, o lo ilo atu lea o lea tua, ma e whaatai i lea tua e te whaia lea lofa. E tasi ai le kalesia. Ele o le whaipo ai o rua sao. Ele o whaia po ai o le lotua sao. Mai e fia le atua. Pe a iloa mai e le atua le tangata. O lana te iloa atu ia. Mana whaatai ina le mea lai whaia e le atua. O le la vea i o lo uso. Te le whaitau alona se. Ai te la vea i. Los. Lana lua. O lo mitamita i le ALII. E loa. Ina ua e loa atu le atua e. Whaia mai le wha amasinonga. Tonu. That judgment is the judgment to save, not the judgment to condemn. Hallelujah. O le winga o tala voi lea e vetula. Tato te talo mo le whailau tusi. Ia, ala wapela lo wa mai whailau tusi. Tato te talo mo tatu whailau tusi. Ia, wala le ngā. Like. Po ai lava whaana le, ai mai sara tangata lana te iloa. Tu se te tata, a whaitu nei, ia, te talo mo, e te o tangata ele leia, o le alu lau te talo. Ai a te talo loa, ia mua whailau whamasinonga. O le nā whamasinonga, e whesilingia po se whamasinonga e lawe ai, po se whamasinonga e sasa, e whasala. Alright? Mena le fa mai ua ile ainga o le atua le whamasinonga le atua. O le whamasinonga e le, o le whamasino e ave tātou se uli. A le whamasino e la vea i tātou. Hallelujah. E alana e mitamita i le ALII. A wafoi, e foi le taimi e te se hai. Hallelujah. O le mingo tala foi lea e. What's true mai ia vai no le pela e toa se fulu. Mana tua foi la. Na uma na fa malolo ho le si vai. A sauna toa tasi i le atoa. O tala foi lea o le fa masinonga e la vea i tangata. E le i fa apea. Fa tali la ia. Te fai mua le mele pe te o mai mua le ALII fa to a malolo i o to. He healed all the 10 lepers. And they famele tala Yesu fele iva talo fai. Ele ai a fa pe Yesu le pela to lui fo le vai ngana le watu. Awa foi o le kalesia. O le ainga foi la tau. E te alofa tu nei e vates futa la e alu mai le aonga. Ia ai te leilo lana to fui foi la atu to e malesis futa la. Foi le e mai loa
Pei tātou te vaaia I le whaamasinoga e condemn, e whaasala. E ui aina se, but o le mele ia e lo ai mitamita I le atua. Because once you make a mistake, na whaapele le atua, o te fia mitamita pe a whaape te whaimai whaamanga loa. A whaimai le tala le perfecta. Whaimai le atua, e fia le atua I le tangata, na te iloa atua ia. Lana te whaia le alofa. Tangata na te iloa atua ia. Lai whaia mai le whaamasinoga. Na te iloa atua ia. Lana te whaia le. Amieto. Aua. E le tei ma le pele lotu. Fai mai le tala Paulo ia Korinito. Korinito! Ale me wa fele ai ke riso. Le ale me wa fele ai le lotu. Le wingo talwa lea. No, fo. Sorry. No, fo. Ito tonu o le building I kasi. Ai fai mai isi. O le matou tama Paulo. Fai mai isi. O le matou tama petelu po kefa. Fai mai isi o le matou tama le tangata lena sau o ailengo. Apollo. Fai mai isi a le ai matou a Yesu. Fai mai e o a ia Yesu e ta oilo na ingoa. Ai ole fele ale melanga. Fape na voi, me te tupu I tātou ai. Wa voi fai mai a tamaiti. O tēt lava. Ia e fai mai foi ista tamaiti. O le o mama. A fai mai foi ista tamaiti. O angalei ma kou e. E ui aino no fo le faletas. A fele. O le fele lea. Fai mai ai Paulo. Ese mea ngae tofu iai o tau. Le upu papatiso o le dip and two. Melanai. Fai mai ai Ioana le papatiso. O te papatiso ia te o tau le vai. O le tangata na te papatiso I le vai. Ai vai mai, o loo muli mai le, e special la langa papatiso. Fai mai lea, pe tau te papatiso I le vai, ai ako le papatiso I le anganga a toa male afi e fele. Langa o le baptisonga o le nganga pa ia. Ile fai esa kangaka. Even the pastors, we pray for you. But the baptism is specific to those who are dipped into the Spirit and the fire of God. Tangata o lae e papatiso le nganga pa ia maleafi. Ele e fainga kanga I loa ko le fili o e pe a e kofu kongo le nganga pa ia o le atua maleafi. E ngā o e le atua ina. E ufi o e le atua ina. E faalafi o e le atua ina. That's where the anointing.
ngai e taimi manai e tātou vi inga, tātou te leo te tele e tātou vi inga, because the sound is nice, the song is nice. But the baptism of the Holy Spirit is question. E fiua la le kalesia Korinito e tau mawhai e whaapoto mai le kalesia. Ai na tau atulo ia Paulo o le iei misa, whai mai no Paulo, e se sele mea ngae kou te kokofu iai. O nae bapatiso au tau I ngoa o lotu, nae bapatiso au tau I ngoa o tangata. But the baptism, mai lo Paulo, na baptiso au kou sei ngoa Paulo. O le winga o le tala voi nei. People come to church because they are ALII. But the still questions, are you really belong to God? Oh, te olea. How tala voi e whai atu ana le. Oh, we live in ka pungi lau ministry. I can close that door. E si leo kia kia uka pungi. Lo lea lo lea kua e kia I lock. A tonu lai whai tau ese tangata utalana. A uamko I uwhewhea whele loko e le. O lunga tawale. O te iloa le mitamita o tangata. E mitamita lo tangata ona o la tau wala au winga. I'm telling you, se me ngai papa kisoi oi. A wha peu te sau le lotu ona o a uol whai wheau. Se me le papa kisoi whai wheau. Mea ngai ka ua ilo uiloa, pe mo I au te mitamita I lele. I want to boast for my God. E ka ule atua ilo sau le lotu. E ka ule atua ilo ka penga ilo wala awinga. E ka ule atua. Haisa, langa whai mai, e mitamita le atua ilo tangata. Pe ai loa mai o le atua. Lai whai atu le tangata langa mea lai whai tangaka. E whapele ke so o ilo ka maa o Yesu. Hallelujah. Well, it's time, you know, like, time after a matavala winga. Oh, Lord Jesus, the anointing, hallelujah. But once you experience, you see something different. E ke masangi lo I whaingo le mea. A makalonga e le loale e senga o le whau unga. Ma le poto le tangata. Nanga o le tangata, e lenga lue mai le atua I le poto o le tangata. That's why salvation, it's not from the wisdom of man. O le whaolatanga, e le mai le poto o le tangata. Hela tonu te whaitau ale tu si lea e te tonu te malamlama kua isi au kala I e whaiak. Aisea, o le mele le wa I loa e fele ai le lotu. Mua e whai tu au. Me vala na la e fele ai la inga e whai tu au. E la fuatu pe la tu a inga e le alofa I le inga lonko o lua. E whai tu au. O mai fai le lotu. E fele fai whapenga. Uma e se sel me la papa ki soi. La to tofu I le ingoa o le lotu. Ai le ko kofu I le ingoa o Yesu.
Haisea, langa o le poto le la tango e, fa poto le lotu. If we are baptized by the name of a person, the wisdom of man will gather the church. Hallelujah. Mai lo leo le atua o te wha umati al poto. Alua, pe ia leo le palungi, wha le loku ngā kuia pā ka ape. Hai mai lea, ea. Ia wa e se fo ia sola e se aso ngei, le ai. Wa le i loa e le tangata po le atonu wal me ka uole. Post for their God. MITAMITA. Ilo lato atua. E le o le to tele tu mawele loto. Tau te manao lo tau te to tele ai le MITAMITA i le ALII. The wisdom of man will do the work. O le poto le tangata le la whaia ngalua. E alua. Ingi e lea kua le po. I've seen him a cat like that. Lango le tua e ui le tangata I longa vai. Lango le poto le tua. Po le vai o le tua. E malosi aku ngai lole, malosi ole tangata. Ele mawhaia la, ele vai o tangata o whasanga ni matautia o le atua. That's why God became a man. Nā ngā ringa sau le atua I longa vai. Kau whawhekau I le valea o tangata. Nganga a lei loa le tangata MITAMITA I le ALII. Na te lei loa le awala o le atua I na o mai ai le tangata. Na sau ai le atua ua ulu mai ai I le sa taulo e kafe kokoi. Inga ia avatu le tangata I le manguia. E wha poto lo le lotu I le poto le tangata. E le malama I le lotu I le whiau o sa tauro. Hallelujah. Wha poto lo le lotu. Me vanga e fele lo le loku. E fele lo le loku. Wa whaile kengi a lea. Wa whaile kampangi a lea. Yan whai tau lo leo tusi whanale. Wa ui atu Yesu kapanaumi. Ai whai mai o lea kampani. Ma lea kampani. Paisea. Wa whai kampani a le lotu. O kamupani la le lotu. E wha poto I le poto o le tangata. E wha poto le lotu I upu poto o le tangata. Whai mai loa Paulo Korinito o tele I alatu ia oe se poto o le upu. Nanga I le wha pe nganga wha poto.
inga fo. Ile fa poto ile poto. Pa poto ile alofa. Aisha, nanga lai faya ile atua ile alofa. E fa poto ile fa masinonga e la vei. Judgments to save. E fa poto ile ami o tonu e faya ile alofa. Hallelujah. Na vaile. E fai ngofia loko Yesu. Fa poto lo ile poto. Fai mai. Sole fa fenga lu fai lo kusi le ngakele lo se mea. Fa fenga lu ke ko pe lo ku sa kong sa mo songa MA. Fai ka we ko pe lo. Si. Esa loku ya. Mena ilo aine. Kamane sa ku ye ku pe lo so. Wau te talo mo tatu ofisa. Va ingo tope. Awa vo. O tangata e ua kupe loko. O kangaka ngā pe o ia whaia kong aisa e fua i mea ia i longa lima. Afa pe o tinale ua tupe la inga. E fua i mena i o lima. Le la u fiu le tu e whai mai. I le mea lala a whai. A whai mai a tangata la e ua kupe. Le ai. Aia, nanga kau mo mongo mo ia le poto le tangata. Au le atua. E ui mai le atua i longa valea. Nanga valea le tangaka. E ui mai le atua i longa vai. Nanga vai le tangaka. Aia, inga ia, a vatu le tangata i lona poto. Malonga makaukia. Hallelujah. Ele leile ia mea le ainga. E ho oloa inga va kue e poko lea ai fa valvalea lea e le lea ai a lea e malosi lea e maua mai mei lea le umia va ku fele fa peale a penga fo lo e sa me fili e tofi lot te maula utala le momole 1 Peter 3. Tofi mai ai ia, ti akono. Tofi mai ai ia, to ina. Tofi ngole lotu. Kai minge, ani ai. Karusia i se loku e, ko whapenga. Nangal ma nei ai ole me, whamai, a e leiloa whailo a inga. Awe ke fia poko i le loku. A o tō whinga le lotu, e fua i le pālengi o lou ainga. Are you all right? Hallelujah. A tofi le, a mengi wa kofi iwa pengi e fele lotu. Pe a mai tofi, ki nganga le pa ia leo langa. A langa i poko e qualify mai o le lalo langi. Ai le fai mai lo le atua, fai perfeka, fai mai le atua, e fa umatia e le atua, le ua peritomeina i le tino. Ai le peritomeina i le anganga. Ai ja, langa o tangata peritomeina i le anganga, o tangata la ia te i la tau le whea ngainga e mangui ai, le whea ngainga a peramu. Ele leanga la qualifications. Al vala velave, o fa moe i le poto. Ai le mika i le ari. Melena, karusia ai onle Yesu se lo.
Aua, mangaia, ele last. Mena lina, fatala lea, tangata foi lea o sionu e se lea, found on me kisima, lok penki koto. Mai, a umia loko los fuka usang. O le wingo tal foi lea, e mawhaianga whai kua ko lua ta furu. Aua, palasi lalo. Aisha, ferfele. Wa yo e isi, ai le kari kongu isi. Wa isi, ai le hai isi. E au isi il fai fe au. Ai au isi il fai lau kusia le kalesia. Mena wala ina fai me lea, o le fai lau tusia le kalesia. E le ai se me ka o se fai lau kusia se kalesia. O le fai lau kusia lea, o le fai lau kusia au. E le se fai lau kusia lau loko. Are you all right? Fai lau kusia fe au. E fai lau kusia le me fai yak wan fai fe au. E faali mai le atua le fai fe au. O le fai fe au e faali le fai lau tusi. E fele lo le loku. E le faalongo le fai lau kusi i le fai fe au. Hai faalongo i le au loku. Me whananga, e le kofia le au loku le fai lau kusi. E kofia le fai fe au. E le fo ile ke malama i marka koloko. Ua fele le lotu. Ona. Ua lei loa i le lotu. Le mata upu o ke riso ngawi mai i le sa kaulo. Bea no fai atu i lau lau ngalen te ane. E ese Yesu i sa kaulo. Ma le sa kaulo ua i le Yesu. O tangata uma wala tau talia Yesu ai ese le o langa lai o lai. O lo tau tapua ia Yesu lai tau wai sa tau. Melana le famtala i lau tustalo e pelu. Fai mai, wow tau i lo le malama o le atua. Wow to wo I me ofo ngia o fai ele atua alanga le fala velave e fai mapa u fai mai lea o le na te fa tau a Yesu I le sa tau longa lua fai mai o lo o tau fa ino sia ina Yesu I luma o le lalolangi o fele lo Mamai, ua fele e ke riso. Lela e wha matala I e paulo I whai upu ia na tātou whai tau iai. Whai mai, o le mea na avatu ai le sa tauro. E le ngata e la mea ia o tau mai le kaimingo kou ola I le ngasala. A o le mata upu o le sa kauro. Kou ola I le mana ma le poto. O le atua. Hallelujah. Ia le ALII. Hallelujah. Te whaolaina. Te whaolaina. Te alo whai le atua. O te alo whai le atua. Ai a alu ngā luenga. O ka lea mio leanga. Ai a ola la tau a inga. Their everyday life is violence.
fas tangata. Whaaleanga tangata. Ai hao ila sa, la tau te o mai, la tau te wala au le mana o le atua. Whapena umale au loto Korinito. O mai Paulo, Korinito! O le tangata mā laia, o le tangata na te lei loa, le mata upu le sa tauru. The problem with the church of Corinthian, they ignore the cross. Hai sea, lau ke leo koe mga umia sa kauro. They do their own thing from their own wisdom. Whai ala kou mea. Palako lau ke leo koe mga umia sa kauro. Langa lau ke lei lon ta upor sa kauro. Ao inga whaamakarar ki ngā, peia a whiokir ki ngā. Hallelujah. A kala ngoa ki ngā endi foa negative. Va ia tu le lalolangi oka e ila le lotu. Whakoa wha ila la so kisimasi. Se ilonga yengi me fai whakoa keu wha maangaia. Hai sea, la keu i o mai tangata. O le ola o keriso, miracles is normal. Menga lenga mga o Paulo e tau te mitamita ia keriso. Inga ia vavenga e peia al mefua vavenga. Because miracle is the life in Christ. Pena whatoi lea, me ue pe ataua nau vavenga, o le atua alofa mai, pe se atua ai u. Harua rua wale ai. Whai lo konfiki. That's why churches are full of problems. Su e kupe konfiki. Hai ja, pala kalia ka ngaka sfuai. O fere a. Tatu le lol ta upur satu. A fa matala ne Matayo, Maleko, Luka, Yohane fa ngangol fi afe. E fai atu so, wa fo yo so le wo mai. Yesu. Wa tau no tanga tai. Ai. Nanga ese fa mtalanga lo uri. O ia tu al fa pungo so mai Yesu na sanga la unga umo mo le kangaka. Come on Jesus, stop, let the people go. The ground needs food. Do you know what Jesus said? You give them something to eat. Ele fai ngofia kiu keo. Fai lo kus. Ele fai ngofia kiu keo. Fai au le vai ra kofisa. Ni te tu fa pe. De leia la se fa longo ai. Fai lo ku kai ku ele lava se fa lo ku se ko kele. Au ele ave shele tu le mele.
If you want to be in the mother church, have guts to serve the mother church. Be pese mai ala tonga fua to lua to lulu to kofi walaila sko ngai. Pese. O fa pe. Apa pese si vai ngai. A minga kaonga mai lo foi pese. If you want to serve with me, be strong, man. Tu tanga tayo. Pamay Yesu, oi ame isa me ai. Mai hele lava ngal lima fala maluaya. Elaya fa yaku Yesu. Yo lava nga. Amai. Poko ha. Nga kupu al fa fikauli. Sawa mai MI fa vale. Fa yaku wa fi we fa akele mal fa popo o mi calculator va kwa ele lava. Ole tua. Wa ui mai le ku i longa valea. E fa afekawi maloka fa valea. E avaku ka i longa. Ui mai le tua i longa vai. E fa afei no ai loka vai. Inga ia watu ta ika i longa. Matautia. And now you see, wow. So ia fai fono e. Sa fai sanga tupe taita. Jelo, karu nga fai sanga. Le fe kauia. Nga fai ale. Pledge. O le love offering. Oka. O te lo fai ako le akele en kupe. Ava kupe fefeke whangare le ako kupe. E hali tupe. O ia le fu umau risi vai. Api si koa lau kamatsu. Tupu alo ainga. Le wei tangata o whapopo mai lo ainga. Apo mai lo whanga. Te mi whai ponga sana. Ele whai ngofie te au se langa ko kele lo. Ele whai ngofie aku isi. O mai au ko lava au tau ai. Ele whai ngofie aku whai whai au. Ale ALII emle ka milo I fafu. Ia marolo ia langa I. E sau lolo ka momongang. Monanur ka mafu. Maku kalangoa. E an meri mongang. Mai o. Tikivok. Leikele oi. Keilo ali se kupe. Ai kulonga lokele. Lokele. E mamao ila loma ko kupe nga sao. Ai makua I e siale me nga maku ai ia. Se o afingela o taifu ilele ai fai mai ia. Ia o tupele na lumele. Wo o se lauli mas furu afe. E fai ia alele uma mai ia tupene fai eisi mea. Sorry, ai le io I se lau afingi mako kupe nga fapu. It's amazing. O le winga o la utala. E o ia le atua I lo uloto le melea. O lae e mana o mai le atua I le maka upo sa kaulo. E au mai e whawhekau ia kuro vai. E le olo ufia poko. E whawhekau ia kuro vai. E avatu I longa mana. Al mele whape e o au tangata. E mua o so mele mea. Ia whenko kupe whaile mea. E whio lola alwhai poi ponga sana, alwhai poi ponga alwhai whiau lea lawhai. Hallelujah. E le lei longa whai. Fele le ainga. O mea nei te tupu lotu.
wale unity ai le lo. O mea ia fele ia inga, wale unity ai le ainga. Wale kasi le marriage, wale kasi mātua whāngau, wale kasi whaiwhi au malau loko, wale kasi fele. Ai sia, esel mea lai papakiso ai. Lai papakiso le ngor kamalo. Ai le o papatisoa i le nganga pa ia maleafi. O lea la ua uma ona papatiso atu e iona le papatiso. Whamai, o lea ke papatiso atu ia tau i le vai. Aolo muli mai le, na ke koe papatiso au i le mea. Strong. Hallelujah. E se le mangi o le unity. E te mika lo i le alii. Ngai vai le unity. E le ore ke le o mea unity ai le mea. Le ore ke le o mea lea le inga lave le mea. O te le o fai atu la o ore ke le o mea lea le inga lave. A o le lave o kākou lea le inga lave le mea. O le fele o kākou lea le inga. Ai sea, lango le, we dip ourselves into someone else. We dip ourselves into the wisdom of man. We dip ourselves into the strength of man, the knowledge of man. Ngā le kofu i kākou. Whai lo se mea, e mua kākou wa aia, po oinga ke mawhaia. Oinga ke ilo whai. Kākou te le wala au mua i le o lai sila mai. Kākou kusi fo i le whai o le yonge, sfumalfa, o i olea, salamo i, Salamo lea sfumalfa. Le mangai ia. Fai mai le kala ka vika. Te fia i lobo ai se poto. Senga te sa ili. Ile atua. Tu sa pe te le fai longa i le lalolangi. Ai a le sa ili le atua. E alo lua fai mai. E le se akua. E le o fa longo mai le akua. Hallelujah. Ole mita i le alii. Olo i loa lea, ole ala, ole atua, iake oe. That's why you boast, because you know your God has a way to you. E ke mita i le li. O le mele lo le moni o lo mita i le li. E te i loa atu loa kua. Ma lo ngala ua ui mai a te oe. E le o fai mai le atua sau ilua ngei le langi e ke kake whekau iai. E ke i loa aku le alu. O lai ke vai. O lai te le mawhai a se mea. Ai te i loa atu le atua e ui aku. Ile a wala maulalo. Ngai whapelea, sa ngā mea ngai ma ke misai maloko orua. O sa ngā mea ngai mau ke vevesi ei makua ngange o loko orua, mauso o loko orua. O sa ngā mea ngai wale ngofo mai e kamaiki, ua kamaiki. Ma uma e lea. O mea e kaua whai. Aua uma e. Wa fere ele mea. A pelea. Ana i loe le tau a inga le ala o le atua ngai uia kuru kou vai. O ka maiki nga wha vai o koe kuku mai lunga mai dad. Fe lo loko i le alii. Kaiminga. Wa e fia ka ua ku iai le lei o lo atua.
Oe nga kai lusa fulmi uke kaloi. Wa koi fa popo kuisi. I say, you want to meet your God because you want to boast for your God. Fe lo wakua. Because nga e loa aku le halau lo atua. E ui mai ake oi. Mea ngai vai mai. O tangata maa laia. Nga ke lei loa sa kaulo. Ai sea, ele koi falangolango e sa kaulo, nga kele loa. Anga ngai loa. Famai ana la towi loa, la kele fa sa kaulo Yesu. Hallelujah. E fa oso so inga maka ko. Fa oso oe, fa oso fo I fa fe au la ko. A o ai au oe mau ngak te iloa le ala o sak tau lunga ui mai ai. Ka kere koe manga oe koe ku uia sūd sa kaulo. We boast of what he has done to us. Waru ese la mar sa kaulo. Ai a maile, pule lea, male mana lea. E ke mika mika ai. O ke mika mika I sa kau lolo wali. Ai a ua mio leanga. O koe tau alo wali I sa kau. O le mika mika I sa kau. Au o whai sa kau ki ngā ke leo mea. Ala ngā ulako whamai kanga ki ngā le. Nā. Ala ki ngā mea o lo ua wha valea. O ke ignore inga loa le, sa kauro lenga. Wa mai ake hau, o ka. Senga ngā mea ki ngā me whekau. O lo leng whao ngā sele, e sau ki ngā ngā, ai o peo se wha manguianga vangale. O me sili o ti ngā vai ka riso. Tele ai, wailo valea. He faced death for us to face power and wisdom. Le hanga aha o le loa le au walanga sa wa Yesu o ke le rofo ile anga no sa kaulo. Ya ke. O walo le faile amio o ko tango I ko fa kau kau Yesu sa kaulo. Uma e na me ki nga me o te va ai sa kaulo. Au ke lewa ai I le poto ma le mana. Masa pati mo Yesu. Thank you, Lord. Mai Paulo, ri awinga mai aue, baptiso. Amai nga awinga mai aue, tala. Ana winga o tala voilea. E ke mika mika o le ALII, always ahead na lau kala. Awa fo I o lau tala inga. O tala inga I le pule. Mane mana. O le ti ngā o ke wiso. Ka whafonga lau kala. E te iloa lo le mana o le sa taulu. Wa fo I Pauale mea ngai loa e Paulo. O laua, umanga ku Yesu sa kaulo. Saulo! Mai Saulo. Ai lea. Ai Yesu. Nen ko fasi o kia.
Moi loe Paulo. Waru ese Yesu marsaka. Ar sa kauro le wai. Ar sa kauro mang maro. Halu lor kala inga Paulo. E halu lor kala inga Paulo. Wa makang kala ngo Paulo I mea lofa. The gifts. Tinganga ngo tia Paulo fal pui pui. Tinganga o le ta male sasa male. Dia fa longor kamanga. O sasa fa fia o. Ko kongyo U maam. Wa uma kala ngai fa matala mai Paulo ni. Pe al me ngo ia ke ia sia. He dar kala ira o pau. Ele o fai mai. A leanga tanga kaile mama fa o nga luanga. We tu tanga tai le pelu, ngai fal pui o le a. Fasiokia. Mai. Uso. Ma ko le ngai. Awe te fai se me le ngai oi. Umatala tangata. Paul, what can I do to save me and my family? Eleva ai Paulo kinga. Eva I pule male mana le wo o mai lang tala inga I lausu. Maka I kafa. Fa pea sa o ale me leva ai el tangata. Tino, it's really good for me. Maua lo le avangoa. Tele yo avangoa ka la I tangaka. Tele. E alo rua iwa. Lua fisu fitu na matalka kolikio. Fa fonga uma le teo la kala. Te longa akor fu ka sanga fraka kome, ka ka kong ya ko. Ang uma fa pe se luas fu ka sanga. No mingo fu fiku lo fik. Karsia le ngase me. Ba voia, fa tau kinga. Inga le lava malolo asomai. Ya, ako karier ka ko loko ele fa ngofir ngal ngala usola le kio. Le fa ngofir. Au te le fa ku ele fa ngofir. Me ngau lo tu fa ayanga ku spa ia matangata ngala ku o mai kala le ya ya. Pe tau tala mal fe au ya ya. Ya, e ke mafaya. Le kalesia ferfere. Hallelujah. Me never te anoint no se me. Ui, te fia ya. Pesca fa yang ya saka segment. Kasi adu masinga fiu pesca fa karia. O fa ngoi, mo fa le va ngoi. Mai nei sel vai pa pakiso oi. Ngale katu le va ai le unity. Ole lot. Pawala me eleo mo ia ta au nanga. Ai le au nanga kasi ka ko. Te longa ka ke mika ile. That's where we have the real unity. Never nai te vai mea a fai voli polo o ka kumu, a fai papakiu o ka o mai, a fai ka faonga o ka o mai, a fai fon kalo le o mai. O fasiri ai sea. No unity. Ele o kasi le upu.
E tasi i le wha potopotonga, ai le kasi i le upu. Whai tau, whai upu, ngai whai mai ai. Ia tasi o tau i le upu. E le unity loa i le upu o le atua. Kau ke whiwa ka hawhi e where. That's why I don't want to force anybody to do something for the church. I don't want to force anybody. Langa ni te iwa fosi tangata. Wa au mai wha malosi ka ngakai whai whe au le loko. Ai whai mai lea tua. O ke wha umakia ka ngaka. E mo I mai whafo. Ai peroko. Ni tino wha pe uskwa. Lela wafo I whaingo whe au le loko. Ni whai mai wha umakia. The truth is always the truth, man. The truth is always the truth. Hallelujah. Aja, e sola, e maua. E le leile a fiome. Taimi nei, o lea lava e wala aua. Whalonga tuwa nil tae au. Wai tau no mani vai fe au. Ua lata mai le ali. Walata mai leli. O le fesiri, ea, e te mika I leli, I la walaka mai. Ma ia le mika e oso ma vivi. Oi, e ke malama li me ka o le mika. Fa ma ia o le vivi I ama, vak oiso le. E se la le loko ngai ke loko ai. Mena le ilo fa fonga mai le fionga le atua. Langa o le tasi, o le kasi le upu. Ele o le kasi ni ngofo a kasi. Ele o le kasi le ferosipi la e kasi. Ele o le kasi le o mai le song lea. Wan menga fa ko ferosipi la. Le ai ma ko wa o wa. Yo fa fa foi wala ko ma mai. Sa o ia I ka ko so. Vai ni ke o ko kasi nga me. Tasi I le up. Tu sa le pe lotu AOG ole. Lotu VOC ole. Lotu full gospel ole. Lotu ai oe. A kasi ngai le upu. Awa le ia se winga kasi kongo le fale. A whailor ko nga ila sa whai resi le kala o fersipi resi. Whai ali le kala o le VOC. A whai le VOC le kala. Whai e whai ua ke wakua. Wha persole. A wha longo I lalo langi. Wha me foi ali ko ke wha olo inga ali. Se a mea ko kalango ai. Le wha lave. Na wha poto fua. I le poto tangata. But they are not one in the word of God. E loa pe aonge I ola le lalo langi. I fafo. E loa I olanga e le kasi le upu. Awa ele ese se amionga le AOG, ese se amionga le ALII, ese se amionga le lokurale, e ka kaunga kukusa uma mio, kusape ese. O le unity nga o le kalesia, aja, ele saule atua, vakule ALII, e sau vakule kalesia. Ale kalesia. Tangata marika ko loku, kanga mai loku lale, kanga mai ole, tangata e kasi le. E au ngā lai, e train a kwai tako. O le awha whenka ko kasi ma o si vai, ngā lale, pe a kau kere kasi a kako uia. O le awha whenka to mara tatu le kasi le kalesia, pe a le kasi a oe a ia, malaua whangau, malaua ko orua, maua angos, maua antis. Hallelujah. Ia le mefui, e ti ngana whana nau mai manawa e tasi. E le kasi lo le upu, ke iau wherewhere. Mamai, kua ianga u whai ngā luenga,
Papa, kua i anga o whai ngā ruenga o ngofo i ole flat lali. Ai sa, wale kasi. Me whanai te vai ai lotu whangale. E kupu ange role vai anga o ke ole whaloko mai. Ia, ua whelewhele, whelewhele. O whelewhele ngai kawa mai, ua iai misa. E leo misa whale makai whalaka, ua misa. Ai misa. Ai ai la misa. Ele me tupu le ainga. Wa ese o la tu manatu. A whai ala tau tonu, wa le ma whai o ngakuu. Whakasi. Whapelea, whawhewhea e ngakuu whakasi. Sau lolo le poto whaale tangata, e kau ma whai e ku whakasi. Mai ia, ne la whai kako pakako papakiu e. Whai mai kako family reunion, ku whakasi. That's a wisdom of man. Lela wa whau ia patotonga whakasi. Whai e kulolo loko whamai. E siri koi, so le bavai family reunion, maa popo ia, ia mai whaloko ia whainga la, kou me whapenga, uma e. The wisdom of man. Kusai ngaka i ngal whapea. I whi mi forsa kauro Yesu ia. I rea se me o mau forsa kauro Yesu. Lem whakakong kakakong. Ama ia kakong ki kalama kakong kulele. Kakusisivai in. Poto iai i. Whamaile a kua perfeka whai ia i talaen o ke wha umakia. Wai? Nangol poto tangata. Lea lau tātou ai atua i mei wa la tupu lala. Eo ai le uso ma le uso kumai o whamasingonga. Eo ai le nguu, ma lisi nguu kumai whamasingonga. Tā moa kasia, whawai le atua, te woi ai. Whelewhele. I le whapea o le tau tonu i le atua. But they believe in God, but they gather by the wisdom of man. Hallelujah. So, mama, what fa poko kola fa ngau lo poko? E ngau. Alo mika le ali. Po le alo lima vai. Sau ale lima vai o le akua si i aku oe ilunga. E te vaai ai mea. Po le alo valea. Sau a le valea o le atua e avaku o ilunga. Ilunga poto. E le sau le akua ilunga poko. Sau le akua langa ke valea. You're a sinful man. He became sin. O o tangata sala, nga fai ia manga sala. Are you all right? The way to take me. Ava ai maila le atua. E te alaku lo uso o vai. Ma o kena o whai ako e kia ke whaavarevale ka whakawholo uso. Ai te alaku ma le loko e ke au mai ai longa loko. You know, like, sometimes you're married, your husband. O whale kongusi ka maa o le ahinga. Lua kua urki ngā e ke alaku wa peia wa e se pe o longa se. E au mai ia, ka itai mai ia. E lea laku whai longko, wā. Mea ngai whai aki o ko anga kakalo. Kusa e saufua, wa moku le uru ia kaika.
me le si ilunga lo lima fa pe. Fa tu le tu 22 o lo tu te la tu lo fai lo. Te la tu lo fai me la en fai mai ele. Upo le tu ia te. Do you know the word of God? Do you know the word of God? Post, for your God is great. MITAMITA, oloa kua, alofa, matatia. Hallelujah. E te lo e avatu lo o e lo vai. Vai a kunga o whaia o e le atua. E ke le iyo o mua i le ngā mea. O e tamau a inga. A e halu fo ilau o e tangata tamau a inga. E ke lea laku o ke ngia ka ngaka lewa le se mea. Ia e iloa. Le mea ngā laku le atua au mai ai o e ilo fo i vai. Mea na vei mai. E le fe kawi le poto le atua ma le valea o kangaka. Leanga o le valea o le atua e sili aku ngai lo le poto o le tangata. E le whekaui fo i le matautia o le atua ma le vai o le tangata. Langa o le vai o le akua sili aku le malosi o le tangata. Ae ua fio mai e sui longa vai. Ua fio mai le atua i longa valea. Inga ia avatu le valea o le tangata. E fai ma poto o le atua. Can you close your eyes? I pray for you. Father, as we close our eyes, we can see in the Spirit the God we serve, the God we worship. You became a man for we men being children of the Most High. Na e saulo vai e fe so kai malo mako vai. Na e sau o pe ai o seanga sala. Inga ia mau atu mātou wanga sala. E whai matangata fau. Le atua. Wha mangalo mai mātou. Na e alofa mai a mātou. Au mātou le iloa alofa atu. O mātou tau whailo mātou potoi. Wha poto i lau e kālesia. O mātou tau whailo mātou mālosi e. Wha poto lau e kālesia. Leiti oa a wha le tonu o mātou a inga. Leiti oa a wha le tonu le lotu. O lo mātou le iloa. O na mātou mitamita. Ilo mātou iloa atu o le atua. O na whaia le alofa. O na whaia le wha masinonga. O na whaia le amiuto. Kola mātou tere mana. Thank you, Lord, for the gift of the Holy Spirit. Thank you, Lord, for the gift of the baptism of the Holy Spirit and fire. Church, open your heart. You are free to stand. You are free to lift up your hands. You are free to worship. We have to earn sa tonga te tūla iai. Ina ua e ilo atu le atua. Malona nau mai a te oe. Wanaru ese marisa taulo. Ina ua uma o na whaola ina oe. Au a mai sa taulo i a te oe, mawhai mai a te oe. Alu lea, o le pule na na, ma le mana na na. O le poto na na. Thank you, Lord.
Sili sili lava le alofa ole tua. Sili sili lava le alofa ole tua. Manatu ile alofa. Manatu le alofa. Maleanga le ole tua. Mona alofa tua. Ua maua e maua lunga langi lunga. Sili sili lava le alofa ole tua. Sili sili lava le alofa ole tua. Sing it again. Manatu le alofa. Manatu e te mana te talo mo oe si ile lo au si al mana te ai o fa malo longa le tua wo ya te oe awa nei fa le au nga ina e le lalo langi le peritomenga fa le nganga wa ya te tatou awa nei fa le anga ina e le anga sala le fa mama ina fa ba ia ina fa le nganga o i tatou. Thank you, Lord Jesus. Kersiano e le tau su ese upu e te tau tala tua i le atua. E wha maulalo nei le atua. Pe a e lo atu le atua na te whaia mai pea le alofa. Whaia mai pea. Whaia mai lana wha masinonga e la bea i oe. Whai mai ala na mio tonu. E alofa i a te oe. Thank you, Jesus. Sing about His love. Think about His goodness. Think about His ways that's brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Think about it. Think about His goodness. Think about His ways that's brought us through. For as high as the heavens above, great is the measure of our Father's love. Great is the measure of our Father's love. Whawhitai atu nei le atua i lona alofa i a te oe. Alu le ma le upu a le atua mo oe.
Te le whaino sia ina lo atua. Te le toi tu ua lo atua i le sa tauno. A ua ia te oe le sa tauno e te MITAMITA. I lana pule, malana mana. Tui natu lau e kalesia e o malau manuia. E o mātou lunga lau manuia le atua le tama. Mātou wafo i lau alofa. Lau whirangalo i mātou whaia le alama alofa. Ina ia tu whātasia lau e kalesia i lau alofa. Mātou wola i lau whaamasinonga. Saunia i mātou e whaia le ami o tonu. Whapei o lau whirangalo. Awa e ami o tonu lava oela mātou atu. Atou malau fio e waile nei aso. Ona o Yesu Keriso wala la mātou te talo. Atou wala langa whatasi amene. Tatou lala mai lalo. Tui nātou whaila tusi whaptai. Siva, siva, mai, siva, mai, siva.